Patrick Koulé Ngbomo. Bonjour, professeur. Merci pour toutes les révélations sur les pratiques malsaines dans la gestion de notre pays ainsi que sur la sensibilisation. Sur l'affaiblissement de la souveraineté. Je suis surpris par le goût que nous avons à nous préoccuper uniquement par les cas d'enrichissement individuel au lieu de nous focaliser sur la manière dont nous pouvons changer la nature de nos institutions et leur mode de fonctionnement. J'ai toujours pensé que les pays africains ont mis en place des institutions qui ne correspondent pas à la réalité socio-culturelle de nos peuples. Si tout n'est pas à rejeter, nous devons réfléchir à instaurer des institutions qui nous sont propres. Parlement, gouvernement, constitution, cadre législatif. Tout est copié à l'identique sur le peuple européen. Pourquoi cela ? Quel est votre avis sur ce sujet ? So nzoni sujet mingi, so nzoni proposition laa mo hunda, et puis mo hunda avis ti mbi. So kue mbi yeke bata ni titene e na mo e discuter, Yves Koulé Ngbomo, na azo tout na ndö ti nouvel ordre centrafricain. So e yeke tene ande tënë ti kodro ti e. Pourquoi e yeke ti copier ita munzu? Pourquoi? Parce que e sigi na ya ti colonisation. Tongana e sigi na ya ti colonisation awe, azo so asigné a-accord na la France ayeke aDacko. A commencé d'abord par Boganda, so lo ye titene e ngba na ya ti République centrafricaine, so ayeke gi ngbele AEF, mais lo changer iri ni na République centrafricaine, titene e a quatre États so kue e ngba daa na ya ti Communauté française. Tongana e ngba na ya ti Communauté française, donc pays ni ayeke indépendant, mais sous tutelle de la France. Donc ala loi, aye ti e kue e copier gi ndö ti la France. Mais tongana Boganda akui awe, projet ti lo a échoué, République centrafricaine angba gi na e ge. Ayeke encore AEF ape. Dacko amu, Dacko asigné mbeni convention so alié e na ala pour 99 ans. Hein? Et puis convention so asara que comme e londo na gbe ti ngba ti aFrançais, gi mbeti ti ala laa e manda, e manda mbeti gi na yanga ti kodro ti ala, titene e manda mbeti na yanga ti Sango ti tongaso, e na ala e yeke tene fafaso ape tongaso na Congo démocratique ayeke manda mbeti na amolenge na école na yanga ti Lingala, e perdre identité ti e. Fadeso e ye gi titene gi yanga ti kodro ti ala e tene, et puis na la loi ti ala. Tongana mo tene yanga ti kodro ti ala so, ayeke tene la table, si mo tene le table, mba ti mo akiri ahe mo hengo. Mba ti mo ahe mo. Alors que na Afrique de l'Ouest, ala peut tene français ti ala ti be ti ala, ala yeke hetere ape. Mais e na mo na Centrafrique so, e hinga ti e français ni ahon afrançais. E na mo na Centrafrique so, e hinga la loi ni ahon afrançais ni kâ. Mbi yeke diko mbeni tënë so laso philosophe Pampali atene mbi, atene, non, mbi so, mbi yeke tene tënë na azo so mbi hinga ndo ape. Ni hinga système, ni hinga, ni yeke na maîtrise ti système académique française. Mbi tene, ah, mo yeke na maîtrise ti système académique français. Mais l'heure so mbi kiri na lo réponse, mbi tene l'heure so lo yeke wara ande maîtrise ti système académique centrafricain, kanda lo sara kota pas. Kanda e kue e sara kota pas. C'est ça. Ngba ti so mo sara école na France awe, gi iri ti France laa mo doit ti tene non. Non. Il faut mbeni lakue na ya ti nouvel ordre centrafricain ti gue jusqu'à 10, 15, 20 ans, 30 ans, e wara identité ti e wani. E fa mbeti na yanga ti kodro ti e. Parce que tongana mo fa mbeti na yanga ti kodro, molenge ni ayeke comprendre. E so e gue e sara par exemple a-électronique so, atene résistance. Yanga ti français. E yeke gi, mbi mo wara résistance ni awe, akiri atene mbeni impédance. Mo ye ti ma atene mbeni admittance. Mais ala amunzu ni kâ, comme ayeke yanga ti kodro ti ala so, ala hinga ti ala facilement. Il faut e gi dictionnaire. Il faut e gi ambeni ngbii kue so mo yeke hinga mbirimbiri ape. Mais tongana afa na mo yanga ti kodro ti mo, alege ni. Tongana e commencé ti sara constitution selon réalité ti kodro ti e, si ayeke diko na yanga ti Sango, si azo ayeke ma, fade amama ti e na ababa ti e so ague ti voter ni so, ala ma ni na yanga ti Sango ndo atene lege ni laa. Mais gi na yanga ti français, gi selon la loi française. Bon, azo na hinga ti ala, ala ma ti ala hinga ape, atene mo gue mo pete gi oui. Awe. Lo gue voter gi oui awe. Lo hinga nga pourquoi lo zara oui ape, lo hinga pourquoi lo zara non ape. Awe. C'est ça. Même si la loi ni, base ni ayeke base ti Napoléon si aga ni. Mais il faut asara ni selon vie ti acentrafricain. Tënë so mo tene so ayeke ngangu mingi. E yeke mu ya ni yeke yeke titene e tene ande na temps ti nouvel ordre centrafricain so e yeke ga na ni so. Merci Hugues Koulé Ngbomo. So nzoni tene laa mo tene so. C'est ça.